Nan dam cio hna maw? HVAC department hruainak in Church School online in cawn khawhnak caan ṭha a kan petu Pathian min kan thangṭhat i line cungin a rak ngaimi kan fale nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Bawipa Pathian nih lam ṭha an hruai cio hram hna seh. Atu kan cawn dingmi hi junior high pawl caah a si lai. Cawnnak pathumnak Pathian min ningcang loin nan hmang lai lo ti a si lai. Kan hramthawknak ah thla kan cam hmasat hna lai. Lianngan bikmi Jehovah kan Pathian nungmi kan Pa, damnak ṭha he na thawhṭhan ni sunglawi na kan phakter caah kan i lawm. Na bia cawng kho dingin caan sunglawi kan hmuh ca zongah kan lung ai lawm. Na Thlarau Thianghlim in lam ṭha kan hruai law, kan cawnmi, kan theihmi, kan ngeihmi vialte hna hi pumpak kan nunnak ah nangmah he kan i pehtlaihnak ah siseh, nifatin kan nunnak ah lam ṭha a kan hruaitu an si khawh nakhnga thaw kan chuahpiak hram. Kan cawnnak vialte na kut thiang chung kan in chanh khamhtu Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. Nawlbia pahra kha nan i chingchiah ti maw? Kan va rel ṭhan lai maw? Keimah hlei in Pathian dang nan bia lai lo, siasal nan i ser in nan bia lai lo. Pathian min ningcang loin nan hmang lai lo. Sabbath ni kha thiang tein hmang u. Nan nu le nan pa upat hna u. Lai nan nawng lai lo. Va cung paduh siseh, nupi cung nuduh siseh nan tuah lai lo. Nan fir lai lo. Nan minung hawi cungah tette ding lo nan si lai lo. Nan innpa inn kha nan mit a thi lai lo ti kha a si. Hi nawlbia pahra chungah a pathumnak Pathian min ningcang loin nan hmang lai lo ti kha nihin kan cawn dingmi si. Baibal cherhchan kan hun zoh hna lai. Exodus pakul a hme pasarih, Leviticus a ngan 19 a hme 12, Deuteronomy a ngan 23 a hme 21 in 23, Matthai a ngan panga a hme 33 in 37 le Jeim a ngan pathum a hme pasarih in pahra kha a si lai. Baibal cinken awk kan hon rel lai i nan umnak hmun cio khan ciah le zah khawh rak i zuam cio u law. Bawipa nan Pathian min cu ningcang loin hmang hlah u. Ningcang loin ka min a hmangmi cu dan ka tat hna lai, tiah Bawipa nih a ti. Exodus a ngan pakul a hme pasarih kha ciah khawh rak i zuam cio maw? Kan hnulei zarh i kan cawnmi kha nan i chingchiah ti maw? Siasal nan i ser in nan bia lai lo ti a si. Siasal kan biak awk a si lo zia le a nungmi Pathian lawng hi kan biak awk a si ti kha kan cawnmi an si. Si ahcun atu kan cawnnak hi biahalnak in kan hon thawk ṭhan hna lai. Pathian min ningcang loin hman ti hi zeidah a si hnga tiah nan ruah? Lih hna nan chim tikah ka chim bak lo, Pathian nih a hngalh ko tiah nan ti bal maw? Pathian sinah bia naa kammi na tuah lomi hna a um el maw? Pathian min zeirel loin na volhpamh caan a um sual maw? Nannih cu nan hmang lai lo ka zumh ko. Sunday school kaimi cu a felmi, chimh a ngaimi nan si. Siahcun tuni ah Pathian min ningcang loin hman cu zeidah a si? Baibal nih a kan chimhmi phun nga in kan hun zoh hna lai. A pakhatnak ah Pathian min chalh in lih in biakamnak ser hi Pathian min ningcang loin hman phunkhat a si. Leviticus a ngan 19 a hme 12 chungah Pathian nih ka min chalh in lih in chiat nan i serh lai lo. Mah cucu nan Pathian min thurhhnawmhter a si. Keimah cu Bawipa ka si, tiah a ti. Pathian min chalh in biakamnak tuah i zulh ṭung lo hi Israel mi hna nih ṭih a nung tuk tiah an rak ruahmi a si. Biana ah lih chim i ka chim bak lo, Pathian nih a theih ko ti bantuk hi ṭih a nung ngaimi an si. Cucaah Pathian min chalh in lih chim lo ding, chiat i serh lo ding. Hihi a pakhatnak ah a kan cawnpiakmi a si. A pahnihnak ah Pathian sinah biakam cangmi tuah lo cu Pathian min ningcang loin hman a si. Deuteronomy a ngan 23, a hme 21 in 23 chung zongah kan hmuh khawh. Bawipa sin i biakamnak kan tuah tikah rau lo tein kan tuah colh ding a si. Nan ka in nan i kammi cu nan tuah hrimhrim lai. Zeicahtiah nan ka in nan i kammi cu Bawipa nan Pathian sinah nanmah lungtho tein nan i kammi a si, a ti. Cucaah biakamnak hi ruatsat loin tuah lo ding kha a kan cawnpiak. Cu pinah biakamnak tuah kha nan i sum ahcun nan caah a ṭha ti kha a kan cawnpiakmi cu a si. Israel Isaiah 48nak a hme pakhat zongah Israel mi hna hihi ngai tuah u. Judah tefa hna ngai tuah u. Bawipa min in chiat nan serh i Israel Pathian cu kan biak nan ti. Sihmanhsehlaw nan chimmi cu pakhat hmanh a sullam nan ruahmi a si lo tiah a timi kha kan hmuh. Biana ah kumthar zan ah Pathian sinah biakamnak pakhat khat kan tuah hnga. Kan tuah ṭung lo i kan i kammi hna kan philh ti bantuk kha a ṭha lomi cu a si. Cucaah Pathian sinah kan pek lai, ka tuah lai tiah bia kan i kam ahcun tuah hrimhrim ding an si. A pathumnak ah Bawipa min volhpamh cu Pathian min ningcang lo taktak in hman a si caah thihnak a si. Bawipa min volhpamh ruangah an thahmi kong kha Leviticus chungah kan hmuh. Leviticus a ngan 24 a hme pahra in 23 chungah a tawinak in kan hon chim hmanh lah. Dan phun chungmi Dibri fanu Selomit i a fapa nih cun Pathian min cu a volhpamh i chiat a serh. Amah cu Moses sinah an ratpi. Bawipa, Bawipa nih Moses cu a chawnh i chiat a serhtu cu riahhmun lengah chuahpi u law amah biachim a theitu vialte nih a lu cungah an kut chia hna seh. Cun aa pummi vialte nih lung in chek hna seh a timi kan hmuh. Cun Israel mi hna cu a Pathian chiat a serhtu paoh nih cun amah sualnak kha a in lai. Bawipa min a volhpamhmi cu thah a si lai. Aa pummi vialte nih lung in an cheh lai. Mipem a si zongah, laikhat mi a si zongah, min cu a volhpamh ahcun thah a si ko lai, tiah chim hna a timi zong kan hmuh rih. A palinak ah chiatserh biakamnak le chalh phun in biahrennak tuah hi miṭhalo pa Satan rianṭuannak a si tawn i Pathian min ningcang loin hman phunkhat a si ve. Cucaah chiatserh biahrennak phun in min chalh in biakamnak tuah lo ding kha Jesuh Khrih zong nih a kan cawnpiakmi a si. Biakamnak kong Jesuh zong nih Matthai panganak hme 33 37 chungah a langhtermi cu bia nan i kammi kha i let hlah u. Bawipa sinah chiatserh in nan i kam cangmi cu nan tuah hrimhrim awk a si tiah hlanlio mi hna an rak ti hna kha nan theih. Sihmanhsehlaw atu cu hihi kan chimh hna. Biakamnak nan tuah tikah chiatserh biahrennak zeihmanh tuah hlah u. Vancung khua chalh in chiatserh hlah u, zeicahtiah vancung khua cu Pathian ṭhutnak a si. Vawlei chalh zongin chiatserh hlah u, zeicahtiah vawlei cu Pathian ke chiahnak a si. Jerusalem khua chalh zongin chiatserh hlah u, zeicahtiah Jerusalem khua cu siangpahrang ngan khua a si. Nanmah luchalh zongin chiatserh hlah u, zeicahtiah nan samfa phak hmanh nan dumter kho in nan ranter kho lo. A si, a si lo ti lawng kha chim ko u, cu pin cu miṭhalopa sinin a rami thil a si, a ti. Cucaah kannih zong mi nih kan zum hna seh tiah thih kai kam, hngawngtan kai kam ti bantuk kha hman lo ding an si. A panganak ah minung phun hawi a simi chiatserh zong hi Pathian min ningcang loin hman phunkhat a si ve caah kan biachimnak lei te hi kan i ralrin awk a si zia kha a kan cawnpiak. Jeim a ngan pathum a hme pasarih in pahra chungah. Minung nih thinlung dang vialte hi hrem khawh lomi an ngei lo. Ramlak saram, saram si hna seh, va si hna seh, a lawn in a lawnmi si hna seh, nga si hna seh, an hrem khawh dih hna. Sihmanhsehlaw lei cu a hrem khotu ahohmanh an um lo. Lei cu thil ṭhalo uk khawh lomi thihnak sivai in a khatmi a si. Kan Bawipa le kan Pa a simi Pathian thangṭhatnak caah kan hman i Pathian mui in sermi kan minung hawi chiatserhnak ah kan hman fawn. Thangṭhatnak bia le chiatserhnak bia kha kan kaa pakhat chung cun a chuak. Ka u le ka nau hna, hitihin cun a si awk a si lo, tiah Jeim chungah kan hmuh. Cucaah minung nih kan lei hi kan i ralrin a herhnak kha Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Siahcun nifatin kan i nunpi ding le kan hman ding ah A pakhatnak, Pathian nih cun zei bantuk kan chimmi le kan tuahmi paoh hi a hmuh dih hirhiar hna. A thli tein kan chim, kan tuahmi vialte zong hi a kan hmuh i a kan hngalh dih hirhiar ko. Cucaah kan i ralrin ngai a hau. A pahnihnak ah, minung kan pum chungah hin man a ngei ngaimi le ṭih zong a nung ngaimi cu kan lei hi a si. Thangṭhatnak bia le chiatserhnak bia hna zong lei in a chuakmi lawngte an si. Cu kan leite nih cun kan i hngalh buin siseh, kan i hngalh lo kar in siseh, Pathian min ningcang loin a kan hmanter khawh. Pathumnak ah kan pum chungah uk a har bikmi pakhat cu kan lei hi a si ve. Cu kan lei nih cun Pathian he kan i pehtlaihnak zong a chah khawh i kan nunnak zong a dihter khawh. Pathian he kan i pehtlaihnak le Pathian kan thangṭhatnak zong a ṭhawnter khawh fawn. Cucaah kan hmurka kan lei hi ningcang tein kan hman awk a si ti kha a kan hmuhsakmi a si. Kan cawnmi chung khan tam deuh in kan i chinchiah khawh nakhnga dingah biahalnak kan van tuah ṭhan hna lai ti. Pakhatnak ah Pathian min ningcang loin hman kong phun zeizat in dah kan cawn cu? Phun nga in kan cawn te. Pathian min ningcang loin hman timi kong he pehtlai in Baibal nih a kan cawnpiakmi phun nga chungah a tlawm bik phun thum in na fian ning tein na chim ṭhan kho hnga maw? Asiloah catlap le bawlphen tein teh nan ṭial kho hnga maw? Minung kan pum chungah a ṭha ngaimi le ṭih a nung ngaimi cu zeidah a si? Lei a si ti u. Si. Minung kan lei i a ṭhatnak le ṭih a nunnak phunkhat veve in nan chim in nan ṭial kho hna hnga maw? Si khawh ahcun hi biahalnak tete hi catlap le bawlphen te zong van ṭial ṭhan u te tam deuh in nan i chingchiah i hmailei kan nun lamhruaitu ah ser hram hna usih ti kha van chim chih ka duh. Nifatin kan i nunpi dingah philh lo tein Van ruat ṭhan u law ti u. Pathian min ningcang loin kan hman sual nakhnga lo fimkan te le ralrin tein nun kan i zuam hna lai. Kan biachim holhrel ah siseh, kan umtu hoiher ah siseh, nifa kan nunnak ah ralring tein nun kan i zuam hna lai. Kha a si ahcun kan i lawm, kan donghnak ah thla ka hun cam ta lai. A lianngan bikmi Jehovah kan Pathian nungmi kan Pa, kan hramthawk ah kan in hal cang bantukin kan cawnnak chungah dai te le hnangam tein cawn khawhnak caan ṭha na kan pek caah kan lung ai lawm tuk. Bawipa, nihin i kan cawnmi vialte hi pumpak kan nunnak ah kan fale nunnak ah lam ṭha a hruaitu hna a si khawh nakhnga nangmah nih thlaw kan chuahpiak hram law kan hmur kan ka ai veng khomi kan lei a veng khomi kan si i na min a thurhhnawmhtu kan si nakhnga lo Bawipa nangmah nih lam ṭha kan hmuhsak law kan hruai hram ko tiah na sinah bawmh hal in thla kan cam. Kan fanu kan fapa vialte hi nangmah an ṭihzah i an upatmi pakhat cio an si lawng si loin hi hnu hmailei ah kan bochanmi fanu fapa an si dih khawh nakhnga dingah an caah thla kan cam. Nihin ah atu bantukin caan ṭha kan hman khawh nakhnga dingah HBACE department hna na hman hna ca zongah kan i lawm. Na peng na ram kauhnak caah hmang chin lengmang ko hna tiah an ca thla kan cam. Caan ṭha caan sunglawi kan hmuh caah na sinah lunglawmhnak chim buin a kan tlanhtu Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan i lawm. Bye bye u.